билеген Чыңгыздай улуу атанын калеми менен жарыткан адаби рухун анамды Kemi aydagan menen, tokoyga aydagan menen, to'g'ri. Apa, qara shuni chiqamdi. Qiyqirma. Uxtab ketmang, ishni qaraversin. Qara shuni chiqamdi. Dunyo to'yni. Sen muammo yo'q. Men o'qituvchi Maysal begimden murat geldi. Apake, ақ sütüңдөн aylanайын апакем. Мен сени кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбай болчумун. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып отурам. Ошентсе да, эмнеден түшүндүрүп, эмне деп айтууга сөз таба албай, ала кандай акбаратты тиктеп отурган кезим. Акыр түбү менин кылган ишимди туура деп табарсың. Мен ага өзүмө ишенгенди ишенем. Ооба апа, сөзсүз мен туура дейсиң. Антсе да, түшүнсөң да, жүрөгүмдүн түпкүрүндө мага деген айтылбаган сурооң калар. Балам, кантип өз өмүрүңдү өзүң кыйдың? Адамга бир гана жолу берилчү, бул жарык дүйнө менен кантип өзүң эле коштошуп кете бердиң? О, жеңе, ишилгери. Мына балалар болуп барыбыз конок берип калдык. Келгиле. Кана эмесе, бүгүн окуу башталат.
Kızыңlar жашы нечеде? Алтынай, жашың қаншада? Мұның жаш башын не қыласың? Бұға оқшаған қуы томаяқ жетім емес. Ат-енелі еркелер деле оқуай жүрет. Жаныңда ерчітіп келген балдарыңды оқыту ал. Мұны менен ишің болбосын. Бұл не дегеніңіз? Жетім қыздар оқуасын деген закон ұқтыңыз беле? Закон паконыңды білбеймен. Айқап сөйлеңіз. Бұл қыз сізге ереği жоқ болса, кеңеш өкмет үйіне керек. Жооп берип қалып жүрбеңіз. Ой, сен қаяқтан шыққан чоң елең. Мұны баққан қызымды мен білем бе, же тентек от келген сен білесің бе? Ey қатын, сен қачантан бері елді басқарып бермем болып қаласың, иә. Ишіңді қылсаң, айда Таштанбектің баласы. Мектебіңе алып жана. Мұны оқытасың, çoқытасың, чатаң керек емес. Ой, мұны талтаңдатып оқытып қойып, жарғылшақты кім тартат екен? Қатын, қалдырай үніңді басшы. Деген. Айтқан. Алтынай, жөне мектебіңе. Көп сөйлесіп алдым да кейін. Jolaman, balam, Jolaman, oğlum, Jolaman, oğlum, toktoçu, balam, Jolaman, oğlum, toktoçu, kayda baratasın? Toktoçu balam, kele koy, balam oturçu, susadın mı? Men sağa su vereyim. Kele koy. Mo sudan iççi. Sen beni tanıysın mı? Senin atın kim? Mankurt. Murdağı atın esinde mi? Sen atыңды естечи balam. Атаңдын аты esinde mi? Өзүңдеги кимсиң? Eli журтуң ата тегин ким? Деги каерде туулганыңды билесиң би, balam? Sen Jolamansın. Senin atın Jolaman. Bildin mi? Atаңдын аты Dönönbay. Атаңдағы есіңде жоқ bu. Senin bala кезіңен жаттырып үйрөткөн атаң емес беле, balam? Мен senin enеңмин. Sen менин уулумсуң. Жерди алса болбойбу, мал мүлктү алса болбойбу, анчалык душман экен, башты алса болбойбу. Адамдын эс үчүн алат деген шумдукту ким ойлоп тап, кимдин колунан келди? Охо, жараткан. Эгер сен чын эле бар болсоң, адамдын арам ниетине ушул шумдукту кантип киргиздиң? Жер үстүндөгү башка кыянатчылык аздык кылдыбы? Балам, сен мурда бул жерге келгенде эмне болду эле? Ким менен сүйлөшкүң келет? Дагы эмнени каалайсың, балам? Кожоюндукундай асыл чачты каалайм. Асыл чачты. Келчи көрөйүн. Сенин башыңды эмне кылып салышкан? Тигилер кимдер, балам? Кожоюн. Тигилерге эчтеке дебе. Балам, мен кайра кайтып келем. Ey Mankurt, жанагы аял кем? Сага эмне деди? Ey, угатасыңбы Mankurt? Ал сен энең эмес. Сен энең жок, түшүндүңбү Айбан? Ал эмне келгенин билесиңби? Ал сен могу башыңды ысык сууга салганы келди. Тур Айбан дейм. Карма, жакшылап бекем карма.
Ме, қана? Аталып айт го. Ат. Байкач, жага тапкан ұтпаптыр, а? Аппали. Эй, жанагы аял келсечи. Ушу менен ат салган акыл айбан. Ошентип келсе, биз кеттик анда. Балам, атпа балам. Уулум, эсиңе кел. Сенин атың Жоломан, атаңдын аты Дөнөнбай. Сенин уруң Найман болот. Эсиңе кел, уулум. Kıyalımda akku bolup uçup жүрен göl üstünen gök asmandın meykininde balık sımal erkin sözüm alız geçem kusa bolup sağınam salkın törüm altın gölüm ısık gölüm sağındım men dolkun görgün alız geçem kusa bolup sağınam salkın törüm altın gölüm ısık gölüm sağındım men dolkun görgün Bayırkının babalardın sözü kaldı göl betinde balalığım esten çıkpay izim kaldı göl çetinde alız geçsem kusa bolup sağınam salkın törüm altın gölüm ısık gölüm sağındım men dolkun görgün alız geçsem kusa bolup sağınam salkın törüm altın gölüm ısık gölüm sağındım men dolkun görgün Kıyalımda uçup baran biyik çokunun üstünen kılım karıp kırlar aşkan kırgız gölü çökpösödey alız geçsem kusa bolup sağınam salkın törüm altın gölüm ısık gölüm sağındım men dolkun görgün alız geçsem kusa bolup sağınam salkın törüm altın gölüm ısık gölüm sağındım